Ou latet fatige boukou. Parski ou pa ti koumsa, ou vinn koumsa. Zis parski Allah ki kone. Apartir la 10 an ki ti pe gagn bann problem abse, al lopital, la ki ti a kone ki mo ena diabet. Mo pa ti ena personn pou okip mwa. Ti pe res, madam, mo papa kit mwa partou, partou. Mo vinn grandir ninport ki plas, pa ti ena kontrol lor mwa. Zordi, be, de la, mo gran frer get mwa bien. Anfet, lor kote lerin, mo lizie, avek mwa, mo ti a kontan pou gagn protez pou mo lipie. Mo kapav bouze, mo ti pe okip mo gran frer. Mo lipie kote drwat, anfet, mo ti ena pou sorti. Mo rant dan loto, mo lipie inn vire. Depi sa, koumadir, ena blok mo sirkilasion disan. Lerla dokter dir bizin pik lipie la. An 2019, mo ti anpit mo pous. Mo dir zot gete si zot kapav, koumadir, fer enn kiksoz pou mwa. Mo revinn kouma enn madam kouma mo ti ete. Mo dir, ya Allah, fer mwa gagn mo remed, fer bann dimoun resi ed mwa. Mo kapav sorti dan sa nwarte la. Depi laz 33 an, mo koumsa la.